Mangkèn ghulâ adhungènga Madhurâ. Bân tao sama semma'. Madhurâ semma', kan? Madhurâ nèka mon bâdâ ulama, ghulâ onèng ghi' dâri Mekkah, dâri Yaman, dâri ka'emma pon. Poko' ètemmo orèng ghânèka orèng soleh, orèng bhâghus, alèm. Bânnè orèng sè ajhuwâl èlmona, ghi. Orèng bhâghus, alèm. Mastè rèng Madhurâ nèka mon andi', nyabis. Enga' Kè Kholil Bangkalan, entara ka Mekkasan. Wuh, orèng nèka sè siap, sè terro nyabisa nèka. Karena terro ghiliyân. Pas tèngghu rèng Madhurâ mangkèn. È man-ka'emman, mayoritas, ghi, mayoritas. Bahkan bisa èkoca'aghi sadhâjâ, mayoritas 99% lebih. Sobung rèng Madhurâ nèka aghâmana bânnè Islam. Islam kabbhi. Tokka' pon bhujingan, syahadat dhâggi' cekka' kèya. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan. Cekka' syahadat dhâggi'. Anapa? Bângatowana nga' nèka ka orèng soleh. Ca'na rèng kanja ta' merghem ka orèng soleh, mekkar. Allahumma sholli ala Muhammad. Moga-moga manfaat. Nèka can bhâsana rèng kanja, sokè nèka ta' merghem. Ca'na rèng kaulâ mon dhi'-andhi' ta' merghem ka orèng mekkar. Allahumma sholli ala Muhammad. Ca'na rèng kanja, ta' onèng ongghuna. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon dhi'-andhi' ta' èkadhibi'i. Èpamèlo, abbhi, èpamèlo. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka lambâ'. Kadhâng dhi' terro, engko' terro anu, kadhâng terro bakso, padahal ghun pèra' sèttong. Napa ma' taghâr mellè tello'an pa'-empa' nèka? Malè mèlo kabbhi. Ini paling rajhekkè. Allahumma sholli ala Muhammad. Moga-moga manfaat. Dhâddhi lebur. Orèng mukmin, orèng muslim nèka mon dhi'-andhi' nèka ta' èkadhibi'i. Mon dhi' rajhekkè, Allahumma sholli ala Muhammad. Perhatian nèka dhibi'. Kadhâng bâdâ orèng nèka sabâna otabâ dâri tasè'. Semma' ka tasè' nèka. Mon dhilâ ta' ollè, ngèdhing kabbhi orèng nèka. Oh, ta' ollè ya, engko' live satèya ta' ollè. Ngèdhing kabbhi. Coba dhilâ ollè, ta' monyè, Mas. Ta' monyè, Mas. Oh. Ghânèka, tan-tarètan, neng è kalangan orèng Islam ghânèka pon ta' osom. Ngaghâli? Mon ollè pamèlo. Ghânèka mon pas èkadhibi' ghânèka ta' osom mara ghânèka. Ta' osom. Can pantun, ghuru, pon. Dâmar talpè', dâmar patèng. Ta' osom, pon. Ta' osom. Mangkèn listrik. Ta' osom. Bâhel ta' osom. Allahumma sholli ala Muhammad. Emma bâdâ dâmar talpè', ta' patè bâdâ, pon. Dâmar patèng, ora. Sobung, pon, ta' osom. Sholli ala Muhammad. Semoga manfaat. Bâdâ rèng mator ka Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, abdhina ka'dinto andi' tatangghâ. Tatangghâ è kanan, tatangghâ è kacèr. Abdhina andi' masakan ka'dinto. Ghun cokop, èkèrèm dâ' ka sèttong tatangghâ, ponapa èbâghiyâ ka tatangghâ sè kanan, ponapa èbâghiyâ ka tatangghâ sè kacèr. Mon pamèlo kabbhi, ta' cokop. Cokop pa èbâghi ka orèng, imma ka kanan, imma ka..." Bârâmma dhâbuna Kanjeng Nabi, "Bâghi ka sè semma' ka labângnga bâ'na." Dimma sè semma' labângnga? Oh, sè kanan, iyâ, bâghi ka tatangghâ sè kanan. Mon ta' cokop. Mon cokop, pa bâdâ berri' kanan kacèr. Mon ta' cokop, bâdâ lebbina. Ta' cokop. Sè kemma sè lebbi semma' labângnga. Allahumma sholli ala Muhammad. Moghâ-moghâ sahabat mara ghânèka sampè' mator Kanjeng Nabi. Moghâ-moghâ manfaat. Allahumma shalli ala Muhammad.